Stig margliðu ræðst af því í hvaða veldi, sérst, hæsta veldið er á óþekktu stærðin í margliðinni. Margliðan er eins og 2x plus 1, það er einföld margliða. 3x í þriðja plus 2x í öðru plus 3. Eða bara 4x í fymta plus 8. Hérna sjáum við margliður. Þar sem það er ekkert x er í raun x í núllta. Hérna er x í fyrsta, x í öðru og x í þriðja. Við tökum þessa bara aðeins út hérna í miðinni. Hæðsta veldið á þessu er x í þriðja. Þar af leiðandi er þetta þriðja stigs margliða. Hérna er hæðsta veldið x í fyrsta, x og ekkert veldi, það þýðir fyrsta veldi. Þannig þetta er fyrsta stigs margliða og hérna er fimmta stigs margliða. Þið sjáðu, hér vantar inn veldin á milli frá 5 og niður í 0. Það skiptir engu máli. Við erum bara að horfa í hvert er hæðsta veldið á óþekktu stærðinni. Það þarf ekkert endilega að vera x. Það geti verið upsilon eða z eða a eða b. Það skiptir heldur engu máli. Það er veldið, hæðsta veldið á óþekktu stærðinni sem við erum að leita eftir til þess að greina stig margliðunar.